Bak masa uroe nyoe meunoe, meunoe, meunoe keujadian, teleponlah rakan sidroe, nyoe Cupi keuneuk peugah haba ngon droen, peugahlah haba lôn. Singoh patéh, peujeuet hana neubi amanah lôn nyang ka lôn bi thèe bak droeneuh, hana neupeugah-peugah lagoe. Uman lakèe meu'ah, Cut. Lôn hana idin dari droeneuh, lôn hanjeuet lôn peugah haba meunoe mantong, Cut. Lôn langkah bak teumpat keudiaman droeneuh. Meunan kheueh teuharu lôn deungon Cut, deungon troh telepon dari rakan, padahai lôn 15 thon ka lôn peureulèe beumeurumpok Cut, tajak nak meurumpok ngon Cut. Tapi nyan kheueh malam nyan na manfaat dan na rahmat bagi lôn deungon acara dan peugah-peugah jak rumoh geudong. Mungken nyan geumonitor. Beudôh lôn, jaklah bak Cut Fit malam nyan, lhèe lôn dudoe troh Teungku Camawi nyoe jih. Jadi, keuadaan sensitif, cuma geuyue peugah sagai, peue tasurati PJ Gubernur, peue pakriban, nyang na meunan cit bèk peugöt masjid. Meunyoe peugöt masjid, inoe masjid, idéh masjid. Jadi, seumayang Jumat han sah geupeugah. Meunyoe jeuet, ureueng droeneuh cit neupeugah cit bak keudiaman rumoh Cut Fit. Teuma Cut Fit geuamanah sagai bak lôn, KPA harus kuat, PA dan PNA harus meusaboh. Nyan sagai geupeugah bak lôn, oh, masalah ureueng droeneuh hana deungoe KPA dan PA PNA meusaboh hana masalah. Nyan urusan ureueng droeneuh. Tapi lôn amanah Cut Fit nyan geusampaikan bak lôn. Bismillahirrahmanirrahim. Pihak bla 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 nyan telepon lôn. Pilih peugah haba, ini saya lagi sama dengan kementerian Pak Pai lôn peugah. Lôn empat dengan lôn dua empat ketua bidang termasuk Abu Salam na peugah haba tadi. Jadi hotel lôn dua nyan ulèe ka raya, jadi troh lom telepon dari Ama Lembeng. Kai Ama Lembeng kai deh. Neusampôh, neusampôh, sampôh. Pulang na sampôh mandum. Bina lembui tamong sampôh mandum. Meunan. Jadi, watèe-watèe pom bla-bla nyan kan beukamoe ureueng droeneuh bahasa Indonesia telepon kan toh kan. Jadi, sampôh lah mandum ilôn. Jadi, sampôh mandum terkenal. Jadi, akhé buet lôn niet 15 thon nyang ka u likot, keubeutulan troh lah telepon dari rakan sidroe, lôn peugah haba lah via telepon. Oleh Cut Fit, Cut Abu Tanoh Abèe. Bang, nyoe na Cut keuneuk peugah haba ngon droeneuh. Mungken Cut, watèe lôn meurumpok geupeugah, gobnyan sabe-sabe geumonitor lôn dalam room, geumonitor lôn sabe-sabe. Nyan, gobnyan di Yub na sabe geumonitor. Aman. Jadi, oh, hana peue taleueng mite nyoe aparat negara, ron buka peue ju militer. Nyoe aparat negara meurusan. Jadi, watèe lôn ulèe raya meunan nyan telepon ju tamong lôn bak masa uroe nyoe meunoe, meunoe, meunoe keujadian, teleponlah rakan sidroe, nyoe Cut Fit keuneuk peugah haba ngon droen, peugahlah haba lôn. Singoh patéh, peujeuet hana neubi amanah lôn nyang ka lôn bi thèe bak droeneuh, hana neupeugah-peugah lagoe. Uman lakèe meu'ah, Cut. Lôn hana idin dari droeneuh, lôn hanjeuet lôn peugah haba meunoe mantong, Cut. Lôn langkah bak teumpat keudiaman droeneuh. Meunan kheueh teuharu lôn deungon Cut, deungon troh telepon dari rakan, padahai lôn 15 thon ka lôn peureulèe beumeurumpok Cut, tajak nak meurumpok ngon Cut. Tapi nyan kheueh malam nyan na manfaat dan na rahmat bagi lôn deungon acara dan peugah-peugah jak rumoh geudong. Mungken gobnyan geumonitor. Beudôh lôn, jaklah bak Cut Fit malam nyan, lhèe lôn dudoe troh Teungku Camawi nyoe jih. Jadi, keuadaan sensitif, cuma geuyue peugah sagai, peue tasurati PJ Gubernur, peue pakriban, nyang na meunan cit bèk peugöt masjid. Meunyoe peugöt masjid, inoe masjid, idéh masjid. Jadi, seumayang Jumat han sah geupeugah. Meunyoe jeuet, ureueng droeneuh cit neupeugah cit bak PJ, berarti yue peugöt museum. Nyan amanah Cut Fit. Yue peugöt museum, bèk masjid geupeugah. Keu amanah leubeh, karena masjid toe-toe geupeugah. Nyan watèe saat lôn ka troh bak keudiaman rumoh Cut Fit. Teuma Cut Fit geuamanah sagai bak lôn, KPA harus kuat, PA dan PNA harus meusaboh. Nyan sagai geupeugah bak lôn, oh, masalah ureueng droeneuh hana deungoe KPA dan PA PNA meusaboh hana masalah. Nyan urusan ureueng droeneuh. Tapi lôn amanah Cut Fit Nyan geusampaikan bak lôn. Jadi, deungon kondisi-kondisi lagée nyan keu di lapangan, maka lôn na di Geunaréng dan malam nyan lôn troh keunan suboh, lhée lheueh suboh, troh Pang Meulaboh, Teungku Azhar duek inan ramé-ramé di Meureudu, lheueh nyan dudoe troh Pang Asahan. Kamoe ngon Pang Asahan na sikeulileng nyan. Pakon hanjeuet deuh teukeunan, kareuna lagée haba bunoe lôn peugah, nyan telepon-telepon. Jadi, nyang telepon nyan bahasa Indonesia. Meukiban cara tanyoe jak. Jadi, gohlom tapeubuet bak TikTok nyoe ka heboh. Jadi, heboh laju. Nyan beu lagée lôn peugah lagée uroe nyan. Pun apakah tameudoa bersama 4 Desember bak Gunong Halimon, kai peugah tapeuék bendera, kai peugah talatih teroris. Nyoe meunan cit keujadian. Meuseu seandai jih deuh hana rayeuk manfaat, sang rayeuk mudarat. Nyan, beda ngon ureuëng jak laén, maka lôn antisipasi dan lôn peurintah cut lôn deungoe, lôn hana hadir u lapangan. Nyan, jadi, peugöt teupiti-piti macam-macam. Peugöt lôn mita péng, bak soe na lôn cok péng. Peugöt nyoe, peugöt jih, bak soe-soe na kirém, peugah kirém slip. Ngaku ju, bak soe na. Jadi, propaganda-propaganda murahan keuh lagée nyoe. Meuseu seandai jih keujadian baroesa, barô tajak, soe salah. Salah droe, gatai droe, meunoe meudeh. Jadi, boh peureuba salah mandum putra nyang ka tapeubuet. Jadi, nyan keuh nyan hikmah sagai lôn berarti dalam hôi nyoe meurumpok deungon Cut Fit. Nyan sagai, man saleuem keu ureuëng droeneuh mandum. Ya, mak. Jadi, hinan keuh, bèk pike tanyoe hana hadir, lôn na seupeutra, tapi lôn hana hadir di lapangan. Ya, nyan sagai, teuma peue peureulée hadir lôn keunan meurdehka nanggroe. Ka nyan na peugah deungon rumoh geudong nyan. Dan awai rumoh geudong nyan pih ka lheueh taproh keudroe, teumeurok keuteurangan ureuëng inan. Ka lheueh tajak ramé-ramé, taproh keudroe, tateupeu keudroe, tateuk keudroe. Jadi, nyoe keujadian kronologis lapangan. Nah, jadi, bèk pike enteuk, puproh ilôn hanya meucetus sagai. Pun pakat, ya pakat, nyan or bak media, atok krah masa, atok krah masa, atok jiba masa, pang Asahan ba masa. Jadi, ipike keubanggaan saboh tapeugah nyan. Krah-krah masa nyan. Ipike bah itu soe-soe krah masa itulah orang itu. Hana ya cok ureuëng ramé-ramé, sidroe sagai cok. Tapi bagi lôn ya, peugah ju barang kapeue, meuseu hana deungoe hana masalah. Ilôn hanya pencetus sagai. Oh, neudeungoe hana deungoe, ilôn teutap kujak, kujak hana inan ka kana seudeuka deungon rakan ko. Oh, meuseu kujak kadang kiban keujadian kadang. Malam nyoe uroe raya nyoe aneuk miet kiban. Salah droe. Dan ureuëng nyang peugah ide-ide ka lheueh tatuléh mandum, teumasok lam Zoom na, teumasok lam WhatsApp na, WhatsApp na grup. Tapi mandum tuléh mandum soe panitia, soe panitia, soe nyoe, tapi meusidroe tan. Hai jeuet tanggong jaweueb meusidroe tan. Geutanyoe ka tagrak, tajak peuramé. Tapi untuk dalam panitia hana, sun-sun paih that, tuléh nyoe, tuléh jih, baik bak Meet, baik bak Zoom, baik awak WhatsApp. Jadi, trok keudeh hana soe tanggong jaweueb, mupat tapiôh tan. Alah na syedara geutanyoe siurat teuk apa lambak, alhamdulillah, ie tateumeung jieb, bah pih gobnyan tajok péng han geutueng, pokok jih adak han tajok cit. Teutapi gobnyan keuh nyang na pat tameuteudoh sampoe teungeut di lam boh kayée nyan. Jadi, nyoe peugah sabotase. Lôn kirém rekening lôn hana deuh lam peuraya, meuseu deuh lôn keunan ék merdeka. Meuseu hana lôn jak lé ék merdeka keunan. Inilah fitnah-fitnah macam-macam uroe nyoe. Nah, tapi hana peue-peue bagi lôn. Reputasi lôn hana peue-peue. Nah, dan lôn hanjeuet kudeungoe lôn peurintah droe, kujak keudroe, kudumpu keudroe, kupéng droe, kurakan droe, ku. Jadi deungon na keujadian rumoh geudong, geumonitor lôn di Cut Fit di yub, geudeungoe-deungoe angén, geudeungoe angén, lôn geutelepon lah. Nyang keunyan sagai rahmat bagi lôn, lôn meurumpok deungon Cut Fit. Ah, meunan. Jadi, nyoe keuh dan peugah, "Oh, singoh takheun na ureuëng rakyat, silakan. Lôn cuma hanya ide sagai." Ah, jadi janganlah fitnah nyang kon-kon lôn jak ba masa. Sabab ba masa nyoe rayeuk dalam koordinir di Pasé. Lôn hana kujak keudroe ku. Dan Abu Salam geupeugah haba ti ngon awak bla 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 nyan. Nyan pat lôn sapat ngon Abu Salam lôn bak Hermin. Informasi lôn ba masa, soe nyang peugah dan soe peugah. Jadi nyang peugah han ék tanggong jaweueb, sapeue han ék tanggong jaweueb, hanya peugah-peugah mantong. Jak tan, sapeue tan, hal nyang ôk-ôk bak media mantong. Meutroh itan. Hanya pacui-pacui sagai bak media, pacui, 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 pacui. Aman. Lôn na pemikiran sendiri. Aman. Jadi nyoe keuh nyang taneuk peugah bak media nyoe, nyoe meunyoe ka lheueh neurekam-rekam layeue, hai Teungku Cuak-cuak, teurimong geunaséh, beupanyang umu neuh. Ya, meunan si Taiping-Taiping, teurimong geunaséh, beupanyang umu, beugeuteurimong amal ibadah neuh. Di yup dan di ateueh, lakée meuáh dari ujong ôk sampai ujong gaki, malam nyoe malam uroe raya. Minal aizin wal faidin. Nyan apa? Jadi, etno keuh mantong, mungkin na rakan-rakan nyang keuneuk meukalam, ya, silakan. Meunan keuh kejadian Masri dan Pak Presiden dan Gubernur, nyoe kejadian lapangan. Jadi, fitnah-fitnah sabe keudroe-droe, sabe-sabe bansa Aceh, peutajam-peutajam, peubrok-peubrok. Maka, geupeugah lé Abu Panton, peusaboh droe, peusatöh-satöh, meujeuet-jeuet, hana mungken nanggroe-groe. Tapi nyoe lagée nyoe, lagée media ureuëng nyang teumé. Jadi, na cuak, na peunyakét, rekam layeue, peugét eunteuk dari peugah haba tuléh. Ha, tuléh teumuléh, fitnah meufitnah, nyoe keuh nyang tapeugah. Ha, jadi, Aceh nyoe keunan talon. Aceh nyoe ta ureuëng droe cit. Göt neupapah göt, hana göt ka keuhana. Mungkin generasi-generasi penerus nyang peureulée neupapah, kamoe ka tuha-tuha nyoe. Nah, kana umu 50 sapo. Nah, jadi nyang kureueng seunang deungon lôn peubiaya, ya silakan, silakan mantong. Oh, ju bak media beubeureutoh HP-HP 17 boh prang ju kupong-kupong ju. Nah, meunan deungon. Jadi, siap. Lôn tu. Göt, terima kasih. Assalamualaikum. Siap Atu, terima kasih beurayeuk that Atu ka lheueh neuklarifikasi peue nyang ka teujadi bak droeneuh. Taharap bak bandum rakan-rakan nyoe keu narasumber nyang ka lheueh geupeutrang nyoe, supaya tanyoe bijaklah bermedia sosial. Sigohlom tatanyong bak narasumber, mungkin kan bék tabu peue-peue nyang hana paih inan. Mungkin tasambong.